الاخوه غادي نفتحوا الباب ديال القاعه. الله يخليكم التدخلات ما تعداش 3 دقائق، والاجوبه ديال الاخوه ما تعداش 2 دقائق. من الاحسن يكون شويه ديال ولكن غير ما تعداش جواب كلمه او 2 وخليو الناس. اذا غادي نعطي الكلمه كاين الاخ البراوي، وبعد ذلك الاخ القاضي، وبعد الاخ الزيرة. تساؤلات شخصيا الحوار خلاني شويه جديد، فبالتالي نطرح واحد شي تساؤلات باش نحاول نفهم. اولا الخطاب ديال السي القباج تكلم على بزاف الحوايج، كيقول بانه تغطيه بالفعل، كاينه محاولات للتغطيه بالفعل، والتصق بزاف بشكل ما غاديش نقول كونطار لان كنقدر المسائل هذه، ولكن غنقول التصق بشكل دوغماتي لي زيكيليب. غادي نعطي 2 ديال المسائل. اولا كتخطيط، كاين تخطيط قامت به الحكومه، قاموا به بعض اعضاء الوزاره ديال الحكومه اللي كيمشي حتى ل 2002 واللي فيه بزاف ديال السيناريوهات، واللي كان كيتطلب مجموعه ديال الاصلاحات، مجموعه ديال الاصلاحات هيكليه، اصلاح ديال الاحوال ديال الماليه، الاصلاح ديال الدوا فونسي كما طرح استفتح الله ويعلو، واحد مجموعه ديال الاصلاحات. الفشل ديال ديك الاصلاحات لاحظ التخطيط في الوقت، والفشل ديال الاصلاحات مرتبط بحاجه اخرى اللي كنعتبرها اساسيه، وانه السي القباج ملي خرج خلى احسن طابلو ضبوط شافوا المغرب من 92. ديفيسيت بيجيتير 2.1، لانفلاسيون طايحه على 2، يعني ملي كنشوفوا دوك لي زانديكاتور كنقولوا هذوما احسن لي زانديكاتور يمكن نحلموا بهم فونكسيون ديال السيت ديفيني. والحاله الاقتصاديه راه كنعرفوها كلها، لا كرواسونس هذه العام ما غاديش تفوت 4% في حالات الا كانت سنه فلاحيه ممتازه. فكنظن بانه الالتصاق بليزيكيليبر في نقاش فيه كل شيء، ولكن واش ما كاينش مشكل سياسي؟ واش ما كاينش مشكل ديال الثقه واحد النمط ديال واحد العمل السياسي؟ واش ما كاينش مشكل ديال الثقه ديال الحكومه في استمراريتها وفي افاقها؟ غندوز الاستاذ فتح الله ويعلو. شخصيا كنت كننتظر باش نمشي في الاتجاه اللي بدا عليه الحبيب مالكي اونتيير، واحد المجموعه ديال الاجراءات. 5% ديال الديفيسيت بيجيتير، يا با ديفيسيت بيجيتير اكسبتابل ولا اناكسبتابل. اللي قررنا في الكليه هو لي ليميت دي ديفيسيت بيجيتير سكي فينونسال. بالتالي كنت كننتظر منك تعطيني شنو هو لي مويان دو فينونسمون. لو ريتريتمون دو لا ديت سا نو باري ان مونستر دو لوجيس. لو ريتريتمون دو لا ديت نو بو اتر كو مارجينال، لان اولا هضرتي على القوه التفاوضيه، اشنو غيتغير في القوه التفاوضيه؟ لانه اللي كنعرف ماشي الالوان ديال الاحزاب اللي كتغير، السياسه الدوليه كتعمل على اساس مصالح، حتى ما كنشوف شيء. اشنو اللي غيتغير في القوه التفاوضيه؟ لو ريتريتمون ديال لا ديت اللي تكلم عليه السي قباج سي لو بلون ديال لو مارشي انترناسيونال ولا اشتراطات افيك ان ديبوت اي تو سا، سو سون دي تكنيك كي نو بورت كو سور اون ترونش كي تري مارجينال بالنسبه لا ديت ديالنا. هذه الاولى. لا ديت انتيريور فين ما كنزيدوا لا ديت انتيريور كنقمعوا المقاوله، لان كنزيدوا لا ديت انتيريور كنحيدوا من امكانيه المقاوله، كنخلوها فاسون بونك افيك ان تو دانتيري بريزيرفي. فهذا التناقض او الزياده الضرائب، هذه مجموعه ديال زياده الضرائب حتى هي كتخلق مشكل تنافسيه. غادي نديرو 5% ولكن كاينه طرق اخرى وسميتو. كنظن بانه سيتو دوفون ان بارتير اللي كيمكن فهم هذه المسائل هذا. كنظن بانه القاده ديال الاتحاد الشرعي يمكن يكونوا واضحين اكثر ويحاولوا يردوا على التساؤل ديالنا. شكرا. شكرا. واش نديروا جواب ولا هذا كاين عندنا من ناحيه ديال التخطيط. انا بعدا شخصيا جاني كونفليكت في هذه القضيه. كنعرف بانه ما يمكنش شي واحد يمشي الحياه ديالو ولا يمشي للمجتمع ديالو كما يخطط. قلتها ماشي مساله وهذا ما تمشيش بواحد السر بان التخطيط اللي تكلمتي عليه الحكومه. اسمح لي الا قلت بان انا اللي قدمته للحكومه في 95، فلهذا ما عنديش انا واحد المركب نقص ديال هذه القضيه ديال التخطيط. والتخطيط حقيقه فيه اصلاحات كبيره جدا، والحكومه قامت مشات بعيد في هذه القضيه ديال الاصلاحات. ما يمكن شيء نذكر لكم الاصلاحات كلها اللي دارت في هذه المده تطاعتهم، ويمكن ما يمكنش يمكن يقولوا لي شي سنه او شي مده اللي وقعوا فيها اصلاحات بهذا الحجم، اللي وقعوا فيها الاصلاحات في هذه المده الاخيره، اصلاحات جوهريه من الناحيه القانونيه
من ناحيه ديال الماليه السوق المالي، من ناحيه ديال الخصاصه، من ناحيه ديال التقاعد، من ناحيه ديال حتى الحوار الاجتماعي. كاين واحد العدد ديال الاصلاحات جوهريه ما يمكنش تقول بان ما دارش شي حاجه، بل واحد العدد كبير ديال الاصلاحات اللي تقاموا وداخلين هذا التخطيط. اما الحاله الاقتصاديه تقول كيفاش ان مؤشرات جيده من جهه وما كاينش حركه اقتصاديه. فالمؤشرات هي بحال يقولوا في الحساب une condition nécessaire mais non suffisante. Une condition nécessaire mais non suffisante. En mathématiques vous avez cette notion. فلهذا أنا تنظن بأن هذه المؤشرات الاقتصادية شيء ضروري ومؤكد، ولكن وحدهم باش يحركوا ما يمكنش. وذكرتي واحد الشيء أساسي وهو الثقة. الثقة هو واحد الشيء أساسي، فلهذا الدور ديالنا وأنا تنظن هاد الندوة هذه باش تلعب واحد الدور، وهاد الندوات هذا الشكل أن المغاربة ماشي يثقوا في البلاد ديالهم ويعرفوا بأن المجتمع ديالهم ماشي في واحد الطريق، واحد المجتمع متحضر وما غاتكونش شي تقلبات، لان ما كاينش اللي تيهلك الاقتصاد قد التقلبات ولا بريفيزيبل. فلما تنعرفوا بانه كل شيء والناس عارفين وباين لهم لوريزون هذاك لافياتور تبانوش لوريزون صافي. فلهذا خص المسائل تكون تنجح لك اذا توضحت الامور الثقه باش تسترجع، وانذاك هذوك المؤشرات باش يكونوا ارض صلبه لاقلاع اقتصادي. ولكن القضيه ديال لاكرواسونس بغيت نقول لكم واحد القضيه، هذا استعمال انديميك ديال البلاد، خصنا نحاربوه بجميع الامكانيات ديالنا كيف ما كانت الحكومات. هي ان هذه القضيه ديال لاكرواسونس مرتبطه اساسا بالانتاج الفلاحي. طلع هبط ما تيمكنش تقول راه هاد السنه قبيحه ولا خصك يفوريزوني بعدا اون دور دو لا، لان ما حدنا مازال مرتبطين مع الاسف. هذا المشكل هذا من اصعب المشاكل اللي جابها كل الحكومات. خصنا نخرجوا من هذا المنطق ديال هذا سميتو الاقتصاد ديالنا اللي تيطلع يهبط بهذه الوتيره. انا غادي نمشي للجانب نتاعي. الملاحظ حقيقه الغريب والغريب الوضعيه الشاذه في المغرب انه ما كاينش علاقه ما بين معدل النمو والوضعيه الماليه ديال البلاد. فاحيانا تيكون عندنا سنوات فيها معدل النمو ديال نقطتين اكثر من 10 والوضعيه الماليه للبلاد خايبه، واحيانا تيبقى تحسن في الوضعيه ديال البلاد ولكن معدل النمو على اي حال نظرا للاعتبارات اللي قالها الاستماع. بالنسبه لهذه القضيه ديال الديفيسيت، من المؤكد انه سيطالب منا دائما باش نحددوا موقف، ولكن انا تنقول بانه الموقف ما يمكنش يكون دغمائي. نعطي مثال في المغرب. في المغرب في عام 93 الساده الوزراء وامامي من تصورت الحكومه الاولى ديال السي بلالي ولا قبل الحكومه ديال السي كريم عمراني في البرنامج كان 1,5%. تلقى لي فو با ديباسي 1,5%. ومن بعد بين تنقولوا بون 3% سا ديفيان اكسبتابل. معنى هذا انه الاشياء نسبيه، وفي الواقع هذا النقاش ماشي غير عندنا حتى عند الاوروبي. انا تنقول المعدل خصو يكون مقبول، يعني ما يتعداش واحد المستوى معين، لكن اقول بانه هذا المعدل خصنا نحلوه نوعيا. ما معنى نوعيا؟ ربطوه بنوعيه النفقات. السيد الوزير قال بانه كاين تبديل في المغرب، ولا كاين تبديل انا غادي نقول العجز الحقيقي ماشي هو 3%، العجز الاقتصادي هو اكبر من ذلك. إلا زولنا التبديل في ذاك الوقت وجهنا بعض النفقات إما لدعم الاستثمار أو لحل بعض المشاكل الاجتماعية، غيكون ذاك الوقت هذاك لو ديفيسيت اللي خصنا نقلبوا له على وسائل التمويل تاعو بطبيعة الحال المسؤولية، غيكون مقبول سياسيا، لأنه غيكون عنده ان افي دونترينمون. لأنه ان ديفيسيت كنعرفوه من الجامعة كنا حتى لونسيان ديفيسيت كينيزيان تيكون عنده واحد ليفي دونترينمون. حنا الآن اون ني با دون اون سيتواسيون كينيزيان ني سو بلان مونديال ني شينو، ولكن في نفس الوقت تتبقى مراجع كينيزية كاينة، وهو أنه من الناحية النوعية إلى وأنا أعتقد كيف قلت قبيله السؤال اللي تطرح واش أول مورد ديال الدولة هو ترشيد نفقتها.
اذا شدت النفقات نتاعها غادي تحل واحد العدد ديال المفاهيم ومنهم لو ديفيسيت. ديك الوقت الا كان لو ديفيسيت 3 ولا 5% ولا اي دمي ولا شحال بطبيعه الحال احسن. الان حنا اعتقد الان في واحد الجو اللي خصنا نكونوا شويه اراديين فولونتاريست، نكونوا اراديين ولكن حاضر راسنا في نفس الوقت. حاضر راسنا علاش؟ لان لو سيركوي financier de l'État est lié au circuit aussi bancaire et au circuit du financement à la fois. ففي التابلو دو بور خص نشوفوهم كاملين، وهنا خصنا نكونوا شويه براغماتيك. ولذلك انا ما بغيتش مثلا ما ندخلش راسي في هذا النقاش اللي كاثوليكي حول ان شيف ديتيرميني. انا تنقول وهنا ما متفقش معك، انا اعتقد بانه بالنسبه لنا ديت اكستيريور بصراحه كل تواضع هنا الحال بسيد الوزير تيقول بان القليل خصها تبدا في 83، ولكن في 93 اللي كنا حنا تنطرحوا في البرلمان وغيره ضروره بدايه المناقشه حول ديت اكستيريور، كان واحد العدد الناس يضحكوا علينا في حين انه لاسباب جيو استراتيجيه تحلت مع بولونيا، الاسباب السياسيه كذلك تحلت مع مصر من بعد الحرب ديال الخليج. المغرب بالعطاءات نتاعو بالدور ديال صاحب الجلاله تنعرفوا يذكروا الان السيد الوزير، انا سنعتقد بانه كانت الاداره تمشي اكثر في هذا الاطار. دابا مشات يمكننا نمشيو لانه ما خصناش نسخفوا هذه القضيه، وانا متفق معك بانه بالنسبه لنا ديت انتيريور، ولذلك قلت قبيله ما نعطيوش حلول من الان. بالنسبه لنا ديت انتيريور يفو ايت برودون، في نفس الوقت خصنا نبتكروا بعض الطرق لحل مشاكلها. السيد الوزير ما تيعطيهاش الاهميه اللي تعطيها، لانه المقاوله خصنا نحذرها. معدل الفائده هو باقي مرتفع بلادنا، هو مرتبط بالديفيسيت ومرتبط كذلك بطبيعه الحال بتدبير هذا الشيء. ولا ريفورم فيسكال بطبيعه الحال عندها اهميتها في الموارد كذلك بالنسبه لهذا الشيء. سي القادر. Je voudrais faire une petite observation sur notre page. Je suis réellement très gêné par l'attaque en règle du secteur public. Moi qui ai toujours de lui dire, après que c'était un homme du public qui soutenait beaucoup le secteur public il y a quelques années. Et je donnerai comme preuve que ce secteur public ne se porte pas très mal, et de la même de la Banque mondiale. Preuve en est que toutes les sociétés privatisées, leur valeur boursière, avec l'exception de Samer qui a évolué de 70-80%, se sont multipliés au moins par 2, sinon par 3. Donc ce secteur public a bien laissé aux finances un peu de nid pour gérer ces années difficiles. Deuxième élément, vous parlez, l'État n'a pas fait la vérité, on ne peut pas labourer ou semer, etc. Je vous rappelle, en 1984, il y avait un problème, c'était la SODEA avec des dividendes accumulés de 16 à 17 milliards qu'on avait oubliés, c'est-à-dire qu'il était très performant. Et évidemment, l'État a fait une erreur en lui ponctionnant cet argent, puis l'a poussé à s'endetter, puis après il y a eu des problèmes. Je donne un troisième exemple, je vais en donner des tas, je pense, évidemment, sur le secteur public. Vous parlez également du commerce, je vous poserai une question. Est-ce que l'OCE et son démantèlement précoce n'a pas été une erreur? Et voilà pour le secteur public. Mais en fait, le fond, c'est la question de l'État. Et on est toujours gêné par ce discours maintenant assez vieillot chez les libéraux sur l'État. Quand on dit, nous, le rôle de l'État, on dit, ah, vous êtes contre l'entreprise privée. Or, il est clair qu'en fait, comme maintenant la Banque mondiale, et tout le monde parle d'État, pourquoi il y a 30 ans, on disait qu'il n'y a pas suffisamment d'entreprises privées. Donc, il y a l'État. Maintenant, on dit qu'il y a suffisamment d'entrepreneurs. Mais on se rend compte maintenant à peine que, effectivement, il y a du privé. Effectivement, il faut l'encourager. Mais peut-être on commence à douter d'une capacité de réaction dans des délais raisonnables. 5, 10 ans, 15 ans, 20 ans. Alors on dit, est-ce qu'on va se croiser les bras? On veut pousser l'entreprise privée. Mais elle ne se réveille que d'un pied. C'est qu'elle met 10 ou 20 ans à nourrir les problèmes. Est-ce qu'on va regarder toute notre vie et attendre? Donc le discours maintenant, c'est un discours nuancé sur l'État. Il faut poser le privé. C'est un acteur important, mais l'État doit remplir une fonction essentielle à côté et montrer la voie. Et ceci, qu'on ne nous leurre pas avec un discours idéologique dépassé. Quand on dit l'État, c'est parce qu'il y a encore beaucoup de choses à faire par l'État. Et que ce soit très clair en fait. Deuxième élément, c'est Page a dit, j'éviterai l'ahlam, il a utilisé le mot, les rêves. Bon, un projet politique qui n'a pas de rêve, il n'en est pas un. Parce que là aussi, dans les contraintes que connaît le monde, on le sait, bien sûr. Il y a des comptes de chiffres. Il
il y a des contraintes de chiffres, il y a des contraintes techniques, tout ce que vous voulez, et il y a des hommes, bien entendu. Et c'est l'homme qui, en fin de compte, le projet central de tout projet politique, que ne disent pas piano. Et troisième élément, on sait que dans ces projets, il y a du risque. Et vous avez bien placé, par exemple, le dernier rapport de la Banque mondiale parlait de risque. Et il disait, si le gouvernement ne prend pas des réformes en prenant des risques à court terme, il les aura à long terme. Évidemment, lui, il parle de risque dans son sens, à lui, mais implicitement, il y a des politiques derrière. C'est-à-dire qu'il faudrait donc avoir le courage de réformer les institutions. Et je vous remercie. شكرا. هذه ملاحظات وبالتالي ندوزوا للسير الخطأ. هذه ملاحظة ماشي ملاحظة. أولا نشكر السي القاضي اللي قال جو سوي ان هوم دو بوبليك. الحقيقة أنني الكارير ديالي كلها دوزتها في الدولة أو في ما يدور حول الدولة، وهذا اللي تيمكنني أنا باش ندير واحد الحكم تيظهر لي واحد الحكم منبثق من واحد التجربة ديالي اللي مريت بجميع دوالب الدولة وشفت نقاط الضعف في الدولة. ماشي معناتها أن الدولة ما يمكنلهاش دير، الطريقة باش تتعامل الدولة بالأشياء تجعلها غير قادرة باش دير. علاش؟ الحياة كلها مبنية على واحد المبدأ أساسي. كلها تشوفها في الحياة كلها شنو هي؟ تتخلق الحاجة، تتكبر وتتموت واحدة. الشجرة تتولد بنادم ولا كل حاجة، والشركات والمقاولات نفس الشيء، تيكبروا عاود يموتوا عاود يجي واحد آخر. المشكل ديال الدولة هي اللي كبرت ما تتموتش. شنو ما عملت؟ خسرات، عملت، ما دارت شيء، ما تتموتش. وهذا من المشاكل، وما كاينش واحد العناصر باش يمكن لك تحكم عليها باش تطورها بواحد الطريقة اللي هي الطريقة ديال القطاع الخاص. ذكرتي بعض الأمثلة السي بقالي، ما غادي ندخلش معك واحد النقاش، ولكن يمكن نجلس معك ونوري كل مقاولة من هذه المقاولات اللي ذكرتي شنو كذلك كلفت الدولة، الخسارات اللي كلفت الدولة اللي ما كانت الدولة في غنى عنها. مثلا قلتي ولا صوديا 80,000 هكتار أو 70,000 هكتار من أحسن الأراضي ديال المغرب. واش ما كانت 70,000 هكتار و 80,000 هكتار في فلاحة كبار شحال يربحوا سيدي 20 عام ولا 25 عام؟ كما تيذكروا لنا 16 مليار تعطات، وشحال عطات الدولة للصوديا؟ فهذا خصنا نشوفوا بأن كان يمكن لها تلعب واحد الدور أكبر بكثير لو كان القطاع. أنا نظري هذا، يعني كل واحد نظره في الموضوع نتفق معه، ولكن أنا نثق بأنه كاين قطاعات اللي يمكن الدولة تمشيهم وعندها فيهم دراية وعندها معرفة، وكاين القطاعات اللي ما خصهاش توصل. هذه مسألة أساسية. القضية ديال الحلم، نقول لك شيء أن الإنسان ما خصوش يكون عنده واحد لومبيسيون أو كذا باش يوصل، ولكن لما تنقول الحلم خطير لأن الحلم فيه خطر بعض المرات. لما تحلم بأشياء اللي ما تيمكنلكش توصل لها وتتمشي وتدفع الإمكانيات ديال الدولة في واحد الإطار اللي في الحقيقة تصبح غير صالح أو تصبح مكلف. بحال فكرة تصنيع الحلم ديال التصنيع في الجزائر، ماشي حلم، هي حلم والشباب تيأديه الآن. حلم تيأدي الثمن ديالو غالي، فهذا خصنا نردو البال بأن الحلم مزيان، ولكن الجهة خصنا نعرفوا بأن هنا ماشي مسألة الحلم، المسائل ديال مصالح المواطنين ومصالح الشعب والناس. أنا تنقترح عليكم كيف الإخوان يدخلوا. إذا كانت غير مجرد ملاحظات ما كايناش الإخوان يجاوبوا، يمكن تكون ملاحظة مخالفة للملاحظات اللي تاعي، ولكن ماشي كاين. إذا كان تنسأل فلان على تل شوز يجاوب، الله يخليكم باش يمكن نعم بأنه لا يحقوا لا يمكن تجمعوا تبقاو كات كيسيون avant de redonner la parole. Sauf quand il y a une question. Je vais parler en français, je vais peut-être mettre les pieds dans le plat, parce que je suis un peu frustré quand même relativement
frustré par le débat, puisque nous sommes venus a priori pour voir les grandes différences entre les programmes de l'USFP, en quelque sorte, ou les orientations de l'USFP et de l'UC ou du WIFAP, pour résoudre les problèmes qui se posent et que tout le monde reconnaît, notamment le chômage et le déficit social. Or, ce que je constate, c'est que si Hamda Walalou a donné des indications sur le programme général économique, etc., du l'USFP, peut-être faute de questions, Sirpage a essentiellement défendu la politique poursuivie jusqu'à maintenant. Cela veut-il dire que le WIFAP va continuer la même politique? Sinon, je crois que non, puisque Sirpage disait au début de son intervention qu'il est d'accord sur les approches socialistes, libérales, etc., mais que l'essentiel est de libérer les énergies. S'il faut libérer les énergies, ça veut dire que ces énergies ne sont pas libres actuellement. Et si, en 1996, la Constitution a consacré la liberté d'entreprendre, cela a sonné dans ma tête comme, au pire, il n'y avait pas de liberté d'entreprendre, au mieux, cette liberté d'entreprendre s'impose à tous les gouvernements qui doivent faire tout pour que cette liberté d'entreprendre puisse se réaliser. Par conséquent, s'il y a des freins à la liberté d'entreprendre ou à la libération des énergies, M. Rampal doit savoir quels sont ces freins. Je pense qu'en ayant exercé au ministère des Finances, il était le mieux placé pour connaître tous les dossiers, aussi sensibles, aussi secrets soient-ils, tous les monopoles, tous les lobbies, toutes les forces auxquelles profite actuellement l'économie marocaine pour aboutir aux résultats qu'on sait. Alors la question à Sirpage est de savoir que va faire le WIFAP pour libérer ces énergies, pour lever ces monopoles. Je voudrais bien peut-être le préciser, parce que nous ne sommes pas bien placés pour les connaître en détail. Et le WIFAP va-t-il simplement transférer les avoirs de l'État vers le secteur privé, toujours au profit des mêmes monopoles et des mêmes lobbies? Merci. الخطاب تيدير الدولة من جهة وتيدير الشركات والمواطنين من جهة أخرى وتحسب كل مواطن ولا كل شركة استفدت إلا ما عندهاش الحق باش تستافد. فهذا أنا ما عنديش أنا هذه المقاربة هذه. فأنا بالنسبة إلي المغرب هو واحد العدد ديال الناس يخدموا مواطنين وشركات واللي يربح الله يربحه. هذا هو اللي أساسي ما تيمكنليش نبدا نقول الدولة خصها دير قواعد أساسية. متفق معك، خصها دير قواعد أساسية باش تحمي المواطنين من واحد العدد المزايدات، تحمي وتدير واحد القوانين وتدير واحد العدل اللي يكون في المستوى. إذا لي ريغل دو جو افيكسي ودير واحد لاربيتر اللي هو لا جوستيس اللي تيدير لها باش كل واحد يحترم هذوك القوانين. وفي المغرب هادشي خصها تخلي الناس تعمل الشغل ديالها وتعمل. تدخل لي شنو هو في البرنامج ديالنا اللي هو باش يحرر هادشي، باش يمكننا نمشيو اكثر في هذه القضيه ديال التحرير. خصنا نمشيو اكثر في القضيه ديال الاصلاحات الجوهريه اللي تبدات وما مشاتش حتى النهايه ديالها. كيفاش قالوا بعض الاخوان هنا الاصلاحات الجوهريه شنو هي؟ تتمشي بالاساس باش تنظم القاعده ديال التعريف او القاعده ديال المعاملات كلها، وكذلك الاصلاح الجوهري ديال العبد باش يمكن له يلعب الدور ديالو. اذا ما حدنا مازال ما عملناش هذه القواعد لا بحال الماتش ديال الفوتبول، اذا ما عملناش القواعد كلها ما تيمكنلكش دير اللعبه وما تيمكنلكش تمشي المسائل القاعده ديالها. هذا هو احنا السياسه ديالنا كيف سمعت سي الله عليه وسلم مبنيه بالاساس على انه كل واحد فينا تيحاول باش يوصل لذاك الهدف ديال لا كرواسونس اوبتيمال. كيفاش نوصلوا لها؟ احنا تنقولوا باش توصل هي ان خصنا نعملوا اصلاحات جوهريه باش الدوله الدور ديالها يكون مضبوط ونزرعوا واحد الثقه في المواطنين ونعطيو تخفيفات ونعطيو
المجهود المواطن باش يمكن له يلعب الدور ديالو والشركات باش تلعب الدور ديالها. هذا هو الاساس. ما ندخلش في التفاصيل ديال البرنامج، ولكن هذه هي الافكار الاساسيه ديالو. الاخ مديره عندي تساؤل اولا حول الرقم اللي عطيتيه سي قباج بالنسبه للوفيات ديال الاطفال 67,000 قلتوا بانه مبني على المعطيات ديال 87. حسب ما كنعرف انا كباحث هذا الرقم مبني على واحد الدراسات هو البانكيت دي اش اس ديال 92 هي البانكيت بانيل ديال 93. فيمكن انا خاطئ، ولكن التساؤل ديالي هو واش هذا الا كان هذا الرقم ديال 87 وكيتقدم لنا كرقم ديال اللي يعطي فكره على الوضعيه الحاليه، واش الحكومه كتعطينا ارقام غير صحيحه وكتستعمل هي مؤشرات باش تسير، او لا واش المؤشرات اللي كتستعملوا بدون ما تحكموا فيها. ثم بالنسبه للسياسه هذا السؤال اللي غنطرحه، ولكني شخصيا كنظن بان السياسه اللي كانت متبعه كانت سياسه نسبيا نخبويه، اي اننا حقيقه نجحنا في كون اننا عندنا اطر مثلا مستوى رفيع جدا كيمكن لهم يتقارنوا مع الاطر اللي كتوجد في العالم المتقدم، ولكن في نفس الوقت عندنا نسبه ديال الاميه مرتفعه جدا كتقارنها مع اضعف الدول في العالم. نفس الشيء بالنسبه للصحه مثلا كيمكن نديروا دي زوبيراسيون اوفيرت اكسيتيرا، ولكن في نفس الوقت عندنا وفيات مرتفعه كون لان امهات كتموت لان وقت الولاده لان ما كاينش متابعه، اطفال كيموتوا بامراض زعما جد عاديه لا دياري مثلا الى اخره. وهذا فاللي كاين هو ان حقيقه عندنا واحد العجز اللي كنلاحظوا هو ان استطعنا باش ننجحوا باش نعطيو امكانيات لواحد الفئه، ولكن يمكن على حساب فئه اخرى، فئه ديال المستضعفين. فواش ما كنظنوش بان الان يمكن خصنا نقلبوا الموازين ونفكروا في تغطيه الحاجيات الاساسيه للسكان، لان التخوف ديالي انا شخصيا ماشي هو المخاطر ديال العولمه اكثر ما هما الياس ديال البؤساء. لما كنظنش بان الجبهه ديال الانقاذ جابتها السياسه ديال التصنيع، جابها كون كانت واحد الطبقه في الحكم اللي استغلت السياسه التصنيع باش حقيقه تخدم مصالح ديالها الشخصيه. فالمشكل ماشي هو المشكل التقني، ولكن غنرجع للمشكل التقني، وهذا هو السؤال ديالي، واش عندكم اختيارات في هذا الباب وشنو هما الامكانيات اللي غتوظفوا لهذه الاختيارات؟ سؤال يمكن يطرحه لكم بجوج اللي هو حول المعضله ديال الرشوه. الرشوه كنظن الان واحد المنظمات الدوليه بحال البنك بحال الصندوق الدولي كيطرقوا لها كمشكل اللي كيعوق السير الاقتصادي والاجتماعي. ما تناقشناش عليها، واش البرامج ديالكم كاين حقيقه شي حاجه في هذا الباب؟ بالنسبه لهذاك الرقم ديال الوفيات ناكد لكم بانه الرقم اللي معطي رسميا في الكتاب ديال التخطيط اللي خرج ديال عام خرج 97 على عام 96 هذا الكتاب الخبري. الى لاحظت الوقت تشوف بان الرقم ديال 87 لكم هذا الرقم ديال 87 وفسرت لكم تقنيا علاش الرقم ديال لا كيقول 87 تيقولها لا ديال 87 لا معروف هي 87 ولكن انا قلت لكم ان علاش الكون ان يتعطى واحد الرقم ديال 87 ماشي اللي تنفسر قبيله. هي الرسميه 87 كانت حوالي 130 في الألف هذه النسبه هذه. هادو كنا على كل حال هادشي كنا نمشيو يمكن ما تيهمش باش ندخلوا في واحد سميتو يمكن نمشيو نشوفوا هذا الشيء في حساب راه موجود باش نشوفوا شنو كاين. المهم تنقول لكم هذا كان عطيتو كمثال باش نعطيكم الطريقه باش يخدموا، وهذا ماشي مساله باش نعيب عليهم، بل بالعكس قلت لانه طريقه باش يعملوا العمل ديالهم واحد الطريقه مضبوطه وتيعملوا المسائل ديالهم باش يكون دائما يحترموا اذا كانت اونكيت صوبت واخا صوبه واحد اخر وما طبقتش لي نورم او القواعد الاساسيه ديالهم ما تاخذوهاش بعين الاعتبار.
وهذا تنظر الى لان الروح ديال العمل ديالو ماشي خديتها باش نعيط عليهم. اما من الناحيه ديال السياسه الخيريه انا متفق معكم بان اغلب الاحيان خدينا مع الاسف اختيارات، خدينا واحد العدد ديال الاختيارات اللي ما مشاتش في صالح الضعاف وصالح الغالبيه ديال المواطنين. هذا متفق معكم. لهذا حاولنا دائما في هذا الاخير باش نحاولوا نصلحوا هذه الاختيارات. عشان الاختيارات ماشي لانك اختيار الحكومه بغات تعطي لهذوك وتعطي، لان مع الاسف شنو كاين هادشي ديال الميزانيه غالب الاحيان سي لا لوا دي بلي فور. تتصيب هذاك اللي ديالو اورغانيزيو وينظم وعنده واحد القوه، تتصيبو تيجي ويدافع على المشاريع ديالو وكذا. هادشي تيعرفوه الناس كلهم اللي دازوا في التخطيط وكذا تيدافع. وهذاك اللي ما عندوش قدرات مع الاسف تجبروا ما تيستطعش يدافع عن المشاريع ديالو، ما تيستطعش يبلورها، انه تيبقى دائما للوراء. وهذا اللي وقع لنا دائما، لان واخا تيجي التخطيطات واخا تيقولوا شحال مره قلنا في الصحه التخطيطات السابقه راه باش تعمل الوقايه باش تعمل الخطاب كاين، ولكن مع الاسف دائما هذاك اللي هو قوي هو اللي تياخذ هذه الامكانيات وذاك الاخر والرشوه. نتفق معك، الرشوه راه بحال السرطان في واحد المجتمع. اذا كانت الرشوه ما يمكنش واحد المجتمع لانه سرطان تينهك القوه ديال المجتمع ككل. والى اي حكومه كما كانت، لا هي حكومه يمين ولا حكومه يسار، ما استطاعتش كذلك تغلب على هذا المشكل، هو ماشي مخرج القوه ديال المجتمع ككل والبلاد ككل. سيدي عبد الحمد. المهم انا شرت لهذه القضيه ديال الرشوه وغيرها لما قلت في البدايه بانه المدخل هو الاصلاح السياسي. قلت بان الاصلاح السياسي ماشي هو الكتله ديال الحكومه ولا الاتحاد الاشتراكي، ماشي هو هذا المشكل، ولكن هو نموذج السائد في البلاد ما يبقاش فيه. هو الاداره تكون فاعله. احنا عندنا بطبيعه الحال الموضوع اليوم ماشي باش نهضروا على البرنامج كله، برنامج على اي حال غيجي وقته تنعرف، خاصه الاخوان الصحفيين حقهم يعرفوا والراي العام كذلك وغادي. ولكن المؤكد انه من النقاط الاساسيه اللي احنا سنعطيها اهميه هي ما نسميه الان لا moralisation de l'État et de l'administration dans ses rapports avec la société et avec l'économie. طبعا في هذا الموراليزاسيون الاشكاليه ديال الارتشاء اساسيه. خطوره ديال الارتشاء ماشي فقط كون انه فساد بصفه عامه، ماشي كون فقط انه ساهم في توسيع الفوارق الاجتماعيه بلادنا، ربما هو المدرب. تاريخ المغرب المستقل المصدرين ديال الفوارق الاجتماعيه هو الارتشاء والفساد والمدرب. ولكن اللي اخطر منه انه تيزول روح الاجتهاد والابتكار. احنا باغيين المغاربه يبداو يخدموا ويجتهدوا ويكدوا ويعرف كل واحد بانه بعرق كتافه حصل على هذا الشيء. هذه مساله قيم، هذه مساله ثقافه، وبالتالي التحول النوعي اللي خصو يكون في بلادنا من خلال الموعد الانتخابي ذات السنه هو خلق واحد الثقافه سياسيه جديده في المغرب اللي تجعل انه التقاليد السائده العلاقات ما بين الاداره وما بين الحياه الاقتصاديه خصها تتغير. شكرا. الاخ oui, oui, on était sur celle des concrètement que au cas où on a une victoire de la gauche aux élections, on doit s'attendre à une réforme fondamentale de l'administration. Certains بأنه من عدد الأحيان احنا من الأشياء اللي سنقولوا أنه ربما بالنسبة لكاع القضية ديال لا موراليزاسيون. أولا خص الحياة الاقتصادية خصها تتغير. شكرا. Oui, on était sur celle des concrètement que au cas où on a une victoire de la gauche aux élections, on doit s'attendre à une réforme fondamentale de l'administration. Certains بأنه من عدد الأحيان احنا من الأشياء اللي سنقولوا
انه ربما بالنسبه لكاع القضيه ديال لا موراليزاسيون. اولا خص القضاء يكون موجود، لانه اداه القضاء اساسيه وكل شيء يدوز على طريق القانون. لكن من المؤكد انه من الاشياء اللي كل انسان يفكر فيها انه على مستوى الوزير الاول يمكن تكون واحد السيلول اللي شغلها هذه الاشكاليه كلها اساسيه، والوزير الاول باش يكون عنده واحد الثقل سياسي باش الحكومه كذلك يكون عندها واحد العمل بريفونتيف جانب بطبيعه الحال تصديق القانون. ولكن احنا نعتقد بانه هي من الاشياء اللي تنتمناو انه غادي نعطيوها اهميه اساسيه. Sur ce plan, je voudrais dire que l'autre jour, Sidi Lamy avait parlé d'une solution que je considère très juste. C'est dépénaliser l'acte actif de la corruption et pénaliser le passif. Celui qui reçoit la corruption doit être poursuivi. Celui qui donne, dans la plupart du cas, parce qu'il est obligé de donner pour pouvoir avoir. C'est celui qui est donc c'est le devoir de faire un travail et qui se fait payer, c'est lui qui doit. Mais celui qui donne, il y a même un vice de consentement. Quand je suis obligé de donner pour pouvoir réaliser mon projet, vous venez me condamner, donc vous m'obligez à ne pas dénoncer celui à qui j'ai donné l'argent. Et il y a là un vice de consentement, je ne dois pas être poursuivi. Je m'excuse, c'est un élément de l'acte shorté. Shorté. Je voudrais commencer par dire que je fais partie d'une catégorie de citoyens qui, depuis belle lurette, mettent des bulletins blancs dans les urnes. Et pour l'échéance du 14 novembre, j'aimerais bien mettre un peu de couleur dans mon enveloppe. Au terme des deux réunions, en tout cas celle de jeudi et celle d'aujourd'hui, je crois qu'il y a encore un effort à faire de la part des uns et des autres. On dit souvent que les uns et les autres font le même type de propositions. Je crois que c'est faux. Et je crois que ce soir, on a vu qu'en réalité, il y a deux projets de société. Pas clairement exprimé, mais il y a néanmoins deux projets de société. Il y a la vision développée par Siltrapej. C'est une vision en termes de désengagement de l'État, remonter au secteur privé. Je crois que c'est une vision plus sensible à une logique, en tout cas une problématique de compétitivité et d'intégration dans l'économie mondiale. La logique ou la vision des Sift Halawalalo est une logique plus en termes de plus d'État, ou en tout cas en termes de mieux d'État. Je crois qu'il va exprimer clairement aujourd'hui, c'est mieux d'État. Et je trouve que par rapport à ce qu'a dit le Malki jeudi, il y a un progrès indéniable et je m'en félicite. Donc un mieux d'État, mais un État qui serait au centre de la relance, un État quelque part moteur de la croissance. Je ne sais pas si je... En tout cas, il me semble que l'essentiel est là. Avec un plus d'entreprises en même temps. Par rapport à cette logique, en tout cas, il y a quelque chose qui me semble utile d'écarter, et je ne veux pas donner l'impression d'en faire une fixation, c'est la relance par le déficit. J'ai eu à plusieurs occasions, je m'en suis exprimé à plusieurs occasions, je suis prêt à en débattre sereinement, mais pour moi, cette relance par le déficit conduit droit au mur. Et je crois qu'on peut en débattre. Reste, quelle est la problématique féconde? Comment réfléchir sur les finances publiques? Je crois que les termes du débat ont été clairement déposés aujourd'hui. Deux questions essentielles. Comment améliorer les recettes? Comment rationaliser la dépense? Et de ce point de vue, ce soir, et surtout dans les semaines à venir, nous attendons beaucoup de vous. Comment améliorer les recettes? Grande question. Comment élargir l'assiette fiscale? Quid de l'informel? Quid de l'impôt agricole? Quid de toute une série de questions sur lesquelles des gens comme moi exigeant un début de réponse. Pas des réponses définitives, mais un début de réponse et un minimum de cohérence. Côté dépenses, là aussi il y a des questions essentielles qui sont posées. Comment rationaliser la dépense? Comment faire pour qu'avec un même dirham, on fasse, au lieu de faire une école, on fasse une école et demie? Comment réformer peut-être le mode de passation des marchés publics, etc. Comment avoir le courage politique de traiter la caisse de compensation? Tout le monde dit qu'effectivement, il est clair qu'il faut dépasser cette situation, mais comment le faire? Comment traiter effectivement de la fonction publique? Cette administration qui est devenue un monstre, ces 8000 fonctionnaires, comment traiter cette problématique? Autant de questions qui sont posées et pour lesquelles des gens comme moi, nous exigeons des réponses. Pourquoi je dis ça? Parce que le problème de notre pays, on en a débattu au niveau du social, c'est que chaque fois qu'il est question d'une loi de finances, nous nous retrouvons dans une situation d'absence de marge budgétaire. Parce que quand vous préparez, vous faites des prévisions de recettes,
et que juste après vous alignez vos dépenses au titre de la dette et des salaires, vous avez un budget qui est prédéterminé à 80%. Alors quand il faut faire du social, quand il faut faire du rural, quand il faut faire de la politique économique, dans ce pays, on ne peut pas faire de politique économique, je le dis et je le répète, on n'a pas de politique économique. Quand en France, on veut relancer l'automobile, on fait des jupettes ou des baladurelles. Au Maroc, on n'a pu faire ni des bevadates, ni des khbajettes, ni rien. C'est impossible, parce que nous n'en avons pas les moyens, avec tous mes respects, parce qu'effectivement, il y a un problème de marge de manœuvre budgétaire. Il faut créer des espaces budgétaires pour procéder à des réallocations de ressources au profit du social, au profit du rural, et pour se donner les moyens d'avoir une politique économique. C'est clair, c'est important. Ce que j'attends aussi de vous, pas ce soir, mais dans les semaines à venir, c'est un début de chiffrage. Il ne faut pas avoir de mépris pour les chiffres. Vous les ignorez, ils vous reviennent, et je sais de quelle manière. Je prends un seul exemple. Prenons la question du logement. Compte tenu des besoins en logement, on dit qu'il faut construire 200 000 logements par an. Actuellement, on construit 40 ou 50 000 logements par an. Il faut éviter la démagogie. Ne dites pas aux gens qu'on peut construire 200 000 logements, qu'on va résoudre le problème du logement. Dites qu'on peut améliorer, qu'on peut infléchir le cours des choses. Dites qu'on peut passer de 40 ou 50 000 logements à 80 000 logements. Et si on dit ça, ce que nous vous demandons, c'est quand vous nous dites qu'on construira 30 000 logements de plus, combien seront construits par les ERAC? Combien seront construits par le privé? Si vous nous dites que les ERAC vont construire 15 000 logements, faites un début de chiffrage. À 200 000 logements, c'est 3 ou 4 milliards de dirhams de dépenses budgétaires. Si c'est le privé qui doit construire 15 ou 20 000 logements, par quel mécanisme, quel type d'incitation, etc. Par quel instrument peut-on obliger le privé à mettre en œuvre une politique? Ça aussi c'est essentiel, parce qu'à partir de ce moment, nous avons effectivement les moyens de réfléchir sur des cas de figure concrets et de nous déterminer effectivement pour aller mettre je ne sais quelle couleur dans une enveloppe. Je terminerai juste pour la problématique de la dette. Très certainement vous avez eu le mérite en tout cas d'avoir une longueur d'avance pour dire qu'il faut poser des problèmes politiques. Sir Khbej a eu le mérite d'initier le processus, mais moi je voudrais juste nuancer la portée de l'action politique. Je ne trahirai pas de secret. Je prendrai un seul exemple, la France. On a eu 600 millions de dirhams de reconversion en dette. Nous sommes en train de préparer encore 600 millions d'euros. Mais le champ du possible avec la France, c'est 1 milliard, 1 milliard 400. Et c'est avec ce créancier qu'il y a le plus de marge de manœuvre. Les autres, c'est beaucoup moins. Donc quand vous raisonnez sur 20 milliards de dirhams, on peut dire que nous avons 1 milliard, 2 milliards sur lesquels nous pouvons agir, mais 20 milliards de dollars, pardon, mais sur le reste, le problème de la dette est posé et ça implique les contraintes que l'on connaît au niveau du financement. Je vous remercie. شكرا. السيد علام. Vous avez parlé, j'ai entendu parler de moralisation, d'un nouveau citoyen marocain, de moins de l'État. Moi, je suis comme M. Sichofri, je voudrais mettre un bulletin de couleur, mais non pas par sympathie, mais par conviction. Alors, je voudrais apporter un témoignage et sortir un petit peu, revenir, parce que je suis, je crois, le seul représentant ici, peut-être des provinces du Nord, et je voudrais apporter un témoignage de la région où je vis, de Tanger et des provinces du Nord. Tanger, je dirais que c'est une caricature de tous les maux du Maroc. Et là, j'interpelle les politiques. C'est la ville où il n'y a plus aucune vie sérieuse politique. Aucun sens n'est plus donné à ce mot. Les élus sont de l'USFP hier, aujourd'hui ils sont à l'UC. Ceux de l'UC passent au RNI, ceux de RNI passent au mouvement populaire. Et il y a un aller-retour, et ceci va de la droite à la gauche. Il n'y a absolument aucune morale, ni chez les uns, ni chez les autres. Les conseils municipaux sont tous de droite, mais le président de la communauté urbaine est de l'Istiklal. Allez comprendre. Je parle d'une région où des centaines, par l'expérience d'agriculture, des centaines, si ce n'est des milliers d'hectares sont loués à la Sogesta et à l'état d'abandon total. Je parle d'une région où la corruption, la contrebande, le cannabis continue comme s'il n'y a jamais eu d'assainissement ni de politique d'assainissement. C'est encore plus fort. On attend simplement que ces messieurs sortent de prison pour bien repartir parce que leurs affaires, ils les font déjà de prison. On parle, c'est une région où les enfants sont exploités dans des locaux
des ateliers sordides. Alors, vous parlez de moins d'État, mais rien ne se fait sans l'omniprésence totale de l'État. Vous voyez que les conseils municipaux fonctionnent avec des budgets qui leur sont donnés, qu'ils exploitent en toute indépendance. Vous croyez que quelque chose se fait sans qu'une décision soit prise par l'autorité présente? N'oublions pas que le président de la communauté urbaine a son bureau à 2 étages en dessous de celui du Wali. Alors, moins d'État. Comment? Alors, ma question, c'est comment allez-vous agir demain? Faisons table rase. Je n'ai pas l'intention de faire le procès ou le bilan de ce qui s'est passé jusqu'à maintenant. Je constate des faits. Mais si demain vous gagnez des élections serbèges, comment allez-vous réagir à tous ces problèmes? Qu'allez-vous faire pour le développement des régions du Nord, où le taux de chômage est le plus fort du Maroc? Le taux d'analphabétisme est le plus fort du Maroc. Et ne me parlez pas de l'Agence pour le développement du Nord, car nous avons bien vu ce qu'elle a fait depuis qu'elle existe. Ils ne viennent même pas se réunir avec les opérateurs économiques pour discuter avec eux des projets que l'on peut. On vient, on fait des assemblées, 200 personnes, on dit un mot et puis c'est terminé. Ce n'est pas comme ça qu'il y a la concertation. Alors je dis, qu'allez-vous faire pour le Nord en matière de lutte contre le cannabis, contre la contrebande et pour la moralisation de la vie politique? Merci. C'est Gaïna. شكرا. التدخل ديالي غير بنقطة وحدة باش ما نطولش. النقاش اللي كان طرح القضية ديال الدولة ودور ديال الدولة ودور ديال الأطراف على أساس اختيارات كل اختيار لابد غادي يكونوا متميزين. هنا تنلاحظ أنا يمكن شوية ديال الخلط. أولا كاين شوية ديال الخلط فيما يتعلق بالدولة ومفهوم ديال الدولة. مفهوم ديال سي محمد خباز بطبيعة الحال تدافع من الأول دائما على أساس أن الدولة عندها بعض المهام خاصها تقوم بها وبالتالي تخلي مهام أخرى للخواص. ولكن في نفس الوقت كذلك طبعا كذلك التوجه والتدخل ديال الأخ الله والعلو تأكد على أنه الدولة لابد خاصها تكون وتكون بصفة أنجح وفعالة. هنا في هذه القضية اللي مطروح بالفعل ما دمنا احنا في الإطار ديال النقاش، أنا كنعتبر النقاش هو لحد الآن بحد ذاته يعتبر تطور حضاري. هذا اللي تنتحدثوا على الإصلاح السياسي عنده أهميته. أنا شخصيا سنكون سعيد لما نشوف على أنه اتجاه اللي ما متفقش معاه قوي وموجود وتعبر عن رأيه، وهذا اللي خصنا نوصلوا بالحقيقة. حسنا على الليبرالية، حدنا على الشرفية الإنسانية إلى آخره. اللي تنقصنا بالفعل هذه القضية ديال الإصلاحات في البلاد من ناحية الديمقراطية. هذا ما نقولش الدولة، لأن الدولة في الحقيقة الدولة سواء لا الاتجاه الليبرالي ولا الاتجاه الشرفي لا غنى له عن الدولة. أن الدولة عندها كيان أساسي لا بد من وجودها. كاين بعض المقومات اللي هي في الدولة كلنا احنا موجودين فيها والجميع فبدون شك. بالنسبة لي أنا كاشتراكي في الاتحاد الشركي ما عمري ما غادي ينفع باش تكون الدولة تكون ضعيفة. الدولة بالعكس كتكون خاصها تكون قوية ونعملوا في نفس الوقت باش تكون قوية باش تواجه التحديات اللي هي كاينة على المستوى الدولي على المستوى ديال المنطقة اللي احنا فيها. ولكن في نفس الوقت كذلك الدولة كاين بعض القضايا اللي فات مسي محمد خباز كأنه بعض القضايا الدولة غادي نكلفوها فقط بعض القضايا الشائكة القضايا الاجتماعية إلى آخره اللي فيها المصاري فقط، والمسائل الأخرى نخليوها الخواص. بالعكس أنا كنعتقد على أن الدولة عندها واحد الدور أساسي إذا ما قامتش به حتى المبادرة الخاصة أو المقاولات إلى آخره ما يمكنلاش تقوم بالدور ديالها. تحدثوا عن القضاء وكنا نبدا نتحدثوا عن القضاء عن التعليم عن الصحة، هذه مسائل أساسية بطبيعتها ما يمكنش نتركوها للخواص. إذا تركناها للخواص غيولي فقط غنميزوا ما بين المغرب كاين نخبة وكاين الناس مسحوقين. إذن فلا بد من الدولة خاصها تكون موجودة. كاين نقطة أخرى كذلك اللي تنحدثوا عليها إطار ديال هذا النقاش اللي خصنا نسعاو في الحقيقة التطور. حنا بدون شك سنعيشوا واحد النقلة وواحد التطور في المغرب إذا أما الإصلاح ديال الدستور ديال
و96 اللي جا باصلاحات اساسيه حتى اقتصاديه حتى التخطيط راه جا في الدستور قبل كان باش المحتشين برامج الى اخره. الان الاصلاحات الاساسيه تاكيد على وجود ديال التخطيط. اذا وصلنا على اساسها خصنا ننتقلوا واحد المرحله اللي تقوي المؤسسات. فتح الله بالطاقه على الاصلاحات السياسيه اللي خصنا نسعاو لها تقوى. بالنسبه لي انت قلت تناوب، ولكن ماشي بالتناوب باش توصل المعارضه الحكم. هذا خص فعلا خص تكون انتخابات حقيقيه، وذاك الساعه على وصلت المعارضه هذا الشيء اللي بغينا، هذا الشيء اللي بغيت انا كاشتراكي. ولكن مع ذلك انا كنشوف التناوب بشكل اخر للفريض على اساس تكون انتخابات حقيقيه وتعطي المؤسسات. حتى ما عطاتش المعارضه، الى عطى اليمين او صناديق ديال الاقتراع عطات هذا اليمين، خاص هذا اليمين يكون يمين جديد، يكون بالفعل هو اللي موجود. هو هذه الاختيارات خص تكون واضحه. الحديث اللي تحدث عليه السيد محمد قباز ولا الاخ ايوب ما حضرش انا، ولكن وصلتني الاسباب. كنت نتمنى على اساس انه يكون هذا النقاش موجود فعلا، انه ماشي فقط منطلق من تعبيرات شخصيه او تجربه شخصيه ديال اشخاص معينين، ولكن خاص تكون تعبير عن التيار السياسي اللي موجود واللي هو بنفسه خصو يتطور. باش داك الساعه نتحدثوا على الدوله. شنو هي الدوله؟ الدوله ماشي هي خيال. الدوله هي عباره، انا تنفضل الاداره، لان يعني الدوله حتى انا راه جزء من الدوله كمجتمع الى اخره وكمؤسسه. الاداره ما هي تطبيق سياسه معينه، سياسه ديال الاختيارات من هنايا لا بد، وخص يكون تمييز. ما خصناش نديروا الخط على ان ولاد عبد واحد كواحد، وهو في ذلك فليتنافس. وتخص بالفعل لا اصحاب اليمين ولا اليسار شاهدوا فيما يتعلق بهذا التمييز. وتخص يبان الجميع على انه كاين اختلافات. بطبيعه الحال تنقولوا كاين التوافق، ولكن التوافق فين؟ في المسطره. التوافق هو خصنا نقطعوا هذه المرحله واحد نوع جديد في اطار ديال الديمقراطيه، ولكن الاختلاف خصو يكون في هذا الاطار. كنعتقد الشراكيه اللي كنطرحوها باش هو نص دقيقه تقول كذلك الشراكيه ماشي هي عباره عن شعارات خديمه او شراكيه ستالينيه لا، هي نفسها خصها تطور. وكنعتقدوا حنا كذلك على ان هذا التطور اللي خصنا حنا نجتهدوا باش تكون هذه الشراكيه هي في نفس الوقت انسانيه وديمقراطيه. الليبراليه كذلك، انا ماشي ليبرالي ولكن كنحترم الافكار الليبراليه، ولكن نتمنى كذلك ان الليبراليه هي كذلك، او الناس اللي كيناديو بالليبراليه ما ينساوش الجوانب الانسانيه والديمقراطيه في هذه الليبراليه كذلك. شكرا. الاخ الزهر. الله يخليك. تاكيد الله يخليك. J'aimerais poser la même question, mais concrètement. Vous semblez être d'accord sur les objectifs, par exemple, au niveau que la situation du chômage est très grave. Le chômage, ne sait ce que ça peut. Alors, objectivement, sur votre objectif, avez-vous les chiffres objectifs? Votre politique, ça va mener 500 000 emplois, 600 000 emplois, 0 emploi? Ça, c'est une question. La première question au niveau des objectifs, pour que je distingue qu'il y a des différences. Deuxièmement, au niveau des moyens. J'aimerais que concrètement, vous nous dites, je vais agir sur telle chose, sur telle chose, sur telle chose, pour aboutir à ces objectifs-là. Si peut-être vous ne pouvez pas répondre à ça, pourquoi ne pas donner des projets chiffrés, par créneau, par etc., comme l'a demandé M. Chofi. Et moi, j'insiste surtout sur le côté emploi qui est le choix. Merci. C'est الثاني. سي بودان. حقيقة ملي نتكلموا على العلم بالنسبة للإنسان، بالنسبة للمجتمع، بالنسبة للاقتصاد، هذه المسألة تبقى نسبية بزاف. وكدليل على هذه المسألة هذه كاين واحد الحقيقة ملي تناقشنا على الاشتراكية، واحد الحقيقة تغيب وتفوت ونهضموها وكأنها ونتكلموا بالحقائق. لأن صحيح هناك بعض التجارب اللي فشلت وكانت عندها واحد المنحة اشتراكية، ولكن كاين واحد البلاد اللي فيه 1,200 مليون ديال الناس واللي عنده واحد الاختيار اللي هو الصين الشعبيه، واللي حنا هاد نسبه النمو اللي نتكلموا عليها
هذا الصين الشعبيه في هذا الوقت وفي هذه الظروف الصعبه هو اللي عطى المثال الكبير نتاع اكبر نسبه ديال النمو. اذا هذه المساله انا يحز في نفسي باش تغيب هذه الحقيقه. راه ربع سكان العالم، راه واحد بلاد كبير، راه واحد التجربه، ولذا فان التجربه الاشتراكيه كما طبقت كما دخل فيها كانت شروط تاريخيه كانت كذا، راه تجربه عطت انجازات لها جانبها الايجابي لها جانبها السلبي، وينبغي الوقوف عندها بكل احترام حتى في تحرر الشعوب، حتى في الوطنيه اللي حتى في استقلال بعض الشعوب، حتى ولا ادل على هذا العالم بدون الاتحاد السوفيتي كيفاش اصبح كيفاش كذا. هذا نقاش ما ندخلوش في له، ولكن انا نسجل هذا ونقول بان الاشتراكيه جديره بالدراسه الا كنا فعلا نتكلموا على العلم وعلى هذا. وراه حتى الليبراليه كيف نمات وكيف تطورت راه اللي عطاها مضمون هو تلك الاراده الانسانيه، تلك النضالات الشعبيه، تلك النضالات الاشتراكيه نفسها، هو اللي يجعل الحقوق وحقوق الانسان وكذا والديمقراطيه تتطور. وكيفاش تعطل الثوره الفرنسيه وكيفاش وحتى الديمقراطيات الليبراليه الغربيه راه ماشي بحال لذا هذه الحقائق تمر علينا ونهضموها ونصفقوا ونقولوا الاشتراكيه ماتت. كوبا بلد صغير محاصر، ها هي الموزبورتون، كاين قوه، علاش ما تكونش منافسه اقتصاديه شريفه امور؟ علاش امريكا تضغط عليها وتحاول تلوي دراعها وتحاول تفشلها؟ ولعل شيء من هذا جرى على الصعيد الدولي ما بين النظام الرأسمالي وما بين كذا. النظام الرأسمالي هل هو النموذج نتاعنا الان نتاع النجاح؟ اعتقد بان المديونيه اللي نعانيو منها احنا والاوضاع والحروب والامور والوضع في الجزائر وكذا وما آلت اليه مصر مع الانفتاح وما كذا والعراق وكذا، كل هذه الاوضاع العربيه والعالميه في العالم الثالث او ما يسمى بالعالم الثالث كانت نتيجه ديال هذا المسائل. هذا الاخر. ولكن نرجعوا فيما يتعلق بالبلاد نتاعنا. البلاد نتاعنا فيما يتعلق بالماضي ما تكلموش بلو. حصل اللي حصل، كانوا ناس مسؤولين خصهم يعطيونا البيلون، يقولوا لنا هوا شنو كاين ويعطيونا السواد الى اقتضى ذلك. هذا جانب وحتى تكون المحاسبه. الناس اللي خصهم يتكلموا على المستقبل هما الناس اللي ما وصلوش هذه عقود ويقولوا لنا هوا شنو. في هذا الصدد كانوا منطقا وما خصش يجرونا، لان نقول من واحد الاختيار ما خص نتجروا باش نهضروا، ما حناش هنا بور جيري لا كريز باش نديروا الازمه، حنا جايبين اختيارات باش نتجاوزوا الازمه. وفي هذا الصدد انا نحيي الاخ والعلومي اللي يقول انا نتكلم باشكال نوعيه. هذه المساله النوعيه لها منطق لانها تدل على توجهات واختيارات، ومن يجيب امثله ولا بزاف ديال الاخوه جابوا امثله وتكلموا على اراده الانسان وتكلموا ما غاديش نكرر، فهم يتكلموا على واحد المنطق ديال التوجهات في هذا الاطار. لان مثلا يتكلموا على المضاربه العقاريه، هذه المضاربه العقاريه ما كانش غير خطا عفوي عشوائي ترتكب ولات الارض غاليه ولات الصناعه ولا وانما كانت تلبي واحد المصالح معينه، وتكلموا الاخوان على هذا الشيء. إذا كانت واحد السياسة طبقية اللي أدت إلى مشاكل اجتماعية واقتصادية. من تكلموا على الرشوة أيضا هذا بحكم اختيار، من تكلموا على الإدارة على القضاء على غيرها مسائل مترابطة، وبات الوضع في البلاد يقتضي واحد الاختيار، وطبعا تيمكن يسير الحد ديالو يجرب الحد ديالو، تيمكن أيضا هو يقدم الأمور. هذا على نحو الاختصار فقط. شكرا. اخر متدخل الاخ زعيم واحد النقطه وغادي نعطيو الكلمه للاخ فتح الله والاخ محتاج باش باختصار نختموا. Je voudrais aller dans le sens de l'intervention de M. Chauffé tout à l'heure, car elle me semble la plus porteuse de. Ça permet d'avancer un peu. La question principale, c'est comment desserrer la contrainte financière. Ça me semble être la question principale. La dette. Jusqu'où peut-on aller en matière de formule de reconversion? Quel taux ça peut atteindre par rapport à l'ensemble? Que faut-il attendre de la moralisation et de la rationalisation des dépenses publiques? Est-ce qu'on a quelques données concrètes qui nous permettent d'avancer un peu dans ce débat? Vous avez parlé tout à l'heure de nouveaux gisements fiscaux. Que peut-on attendre d'une extension de l'assiette fiscale à l'agriculture? Est-ce que c'est possible? Est-ce qu'il faut le faire? À l'économie informelle,
élargissement de l'assiette fiscale à l'économie informelle. Est-ce que c'est possible? Est-ce qu'il faut le faire? Est-ce qu'il y a d'autres gisements fiscaux? Les portefeuilles, les portefeuilles d'actions, le bâti, le foncier non bâti. Donc sur ce terrain-là, est-ce qu'il y a des réponses concrètes? La lutte contre l'évasion fiscale et la fraude fiscale. Est-ce un moyen également de desserrer la contrainte financière? Qu'est-ce que ça peut rapporter? La réforme fiscale. Est-ce qu'il est possible qu'il y ait plus de progressivité, par exemple dans l'impôt du revenu? Est-ce qu'une réforme fiscale peut contribuer à desserrer la contrainte financière? Voilà quelques questions précises. Lors de la première rencontre, s'est posé le problème de la caisse de compensation. Une proposition a été faite par Si Abouillou. La proposition est que la caisse de compensation telle qu'elle fonctionne est aujourd'hui une absurdité. Et que la fracture entre le monde urbain et rural est tellement énorme qu'il serait nécessaire d'envisager le redéploiement de tout ce qui est alloué à la caisse de compensation vers la résorption de la fracture entre le monde urbain et le monde rural. Est-ce que c'est envisageable? Est-ce que la réforme de la caisse de compensation est envisageable maintenant? Voilà une autre question. Deuxième chose sur laquelle je voulais intervenir par rapport à l'intervention de Bellaoui. Moi je pense que le bilan gouvernemental n'est pas bon, même sur le plan économique. Après, votre gestion, qu'est-ce que c'est en tout? C'est un système éducatif aujourd'hui délabré, que tout le monde reconnaît, coûteux et inefficient. C'est un pays classé au 123e rang en matière d'IDH. IDH selon le rapport du PNUD, le dernier. C'est un endettement externe et interne correspondant à 100% du PIB. C'est nous sommes un des pays les plus inégalitaires de la planète. Nous avons une fracture entre le monde urbain et rural qui est inadmissible. Et plus que cela, je pense que c'est sur le plan économique, c'est le plus grave. Deux chiffres, à mon avis, sont symptomatiques que ça va mal. Le premier chiffre, c'est le taux d'investissement, qui est très bas, qui est faible, qui est très faible. Et le deuxième taux, c'est celui du taux de croissance des exportations. À un moment où dans 3 ou 4 ans, les dégâts vont se faire sentir en matière de démantèlement tarifaire et où l'économie va commencer à s'ouvrir, les taux de croissance de nos exportations témoignent avant que le démantèlement des AMF ne fasse sentir ses effets. Avant que le démantèlement tarifaire ne fasse sentir les effets, on voit une économie qui est très peu compétitive, qui est faible. Donc une économie qui investit peu, une économie dans les exportations à l'heure de l'ouverture et de la mondialisation sont essoufflées. Moi je considère que non seulement votre bilan social, le bilan social gouvernemental, parce qu'aujourd'hui, M. Belge, vous avez peu parlé au nom de l'UC, on ne vous a pas entendu beaucoup parler de l'UC, vous avez défendu la politique gouvernementale. Je considère qu'il y a non seulement un déficit social qui est très fort, mais que nous avons une économie qui n'est pas prête à l'ouverture et à la compétitivité. شكرا سي كريم سي اخر متدخل كاين ماشي ديمقراطيه هنا قبيله قلتي لنا صافي بديتي تغيري مستوى المواجهه في البرامج الى اخره علما انه في العمق لا اعتقد اننا كنتواجهوا في البرامج. لماذا؟ لان المساله الاساسيه هي تقييمنا كلنا وتقديرنا التطور السياسي اللي كاين في البلاد. واش بالفعل دخلنا للديمقراطيه؟ اعتقد انه كل شيء في المتدخلين شاروا بانه كاين تقدم، ولكن اعتقد انه في المساله الديمقراطيه، في مساله باش نمارسوا السياسه بشكل حقيقي وباش نديروا بحال هذا النقاش كيخص نبداو من الاول باش يكون منافسه اقتصاديه الى اخره. ما يكونش تكون منافسه اقتصاديه ما كانش منافسه سياسيه. اولا واش بالفعل كاين ولوج الى الانتقال الديمقراطي الحقيقي؟ اعتقد لا، وما بقاوش نطرحوا اسئله اللي كتنحاق بنا على هذا الاتجاه هذا، وهذه تنعتقد مساله اساسيه باش ما نبقاوش نديروا اوهام واللي كنبقاو نكبروا فيها في الاخر عاوتاني كنرجعوا للور وكنلقاو راسنا ما درنا حتى شي حاجه. ولهذا اعتقد انه الانتخابات الجايه ماشي هي اللي غتحسن لنا في هذا الموضوع، اللي غيحسن لنا في هذا الموضوع هو انه ننتقلوا بلادنا بالفعل الى ممارسه الديمقراطيه وتجنب هذه العيوب اللي تكلمنا عليها في الجانب الاقتصادي، وهذه تجنبها من منطلق سياسي بحال اللي شار فتح الله والعلو، ولكن في اتجاه تاع طرح الامور
يعني بصوره اكبر وبحقيقه يعني بمستوى نتاع الارتباط بالواقع نتاع الشعب بمستوى اكبر من الخطاب. وشكرا. شكرا سيدي، الله يخليك. اذا عندك شيء ركز الله يخليك. Là, c'est la question foncière. D'établir ainsi là. Ma question est simple. Il faut peut-être réduire le prix des terrains. Le prix des terrains. Pour l'industrie, pour l'habitat, pour tout. Il y avait une période où les prix des terrains n'étaient pas si chers. Ça se passait dans les années 70. Pourquoi sont-ils élevés maintenant? Est-ce qu'on ne peut pas avoir justement une expression de cette volonté politique pour faire tomber le prix des terrains? Et ces prix sont élevés dans toutes les villes et un peu partout au Maroc. Donc, il y a peut-être des solutions. Lesquelles? Je crois que la question aussi s'adresse à M. Protège. La deuxième question aussi est très courte. Et à mon avis, elle aussi, elle est révélatrice des sacrifices que CF. On peut imaginer une TVA au commerce de détail. Sous quelles conditions? Une TVA, une taxe sur la valeur ajoutée sur le commerce de détail, avec ses effets. Bon, on peut les décrire très vite. Moins d'évasion fiscale, moins de fraude et moins de contrebande, mais surtout beaucoup de contrôle. Alors ça, c'est une mesure politique courageuse. Est-ce qu'on peut la mettre en place? Beaucoup d'autres petites questions comme ça, mais je me limiterai à ces deux. À mon avis, elles sont révélatrices de la préparation d'un programme, si on est capable d'y répondre rapidement. Merci. Observation à la lumière, par la fois du débat il y a 2 jours, du débat de ce soir. Donc effectivement qu'il y a un certain nombre de progrès qui est fait dans l'approche des questions, et ce qui est fondamental pour moi et avant tout, c'est l'approche des grands problèmes. Je verrai pourquoi, enfin c'est plus important qu'autre chose, qu'à la limite même le chiffrage d'un programme, parce qu'il me semble qu'on risque de biaiser le débat public. Aujourd'hui ou demain, dans la presse ou dans les médias, en se focalisant fondamentalement sur le chiffrage des programmes. Est-ce que c'est la véritable clé qui va nous permettre de nous déterminer dans les choix ou pas? Et autant je peux être d'accord avec Chofi sur un certain nombre de son analyse et de son approche, autant je me détache un petit peu. Parce que j'ai l'impression qu'on ne peut pas quand même. Qu'est-ce qu'on entend par chiffrage? Il ne faut pas biaiser le tout. Qu'est-ce qu'on entend par chiffrage? Est-ce que véritablement chaque parti politique doit annoncer par exemple un certain nombre de variables objectifs qui sont par exemple le taux de croissance? Non, on ne peut pas parler. Déjà la presse dit bon, un tel programme annonce un taux de croissance à 2 chiffres, un autre de 8%, etc. Il me semble qu'il faut faire très très attention sur ces questions. C'est pas parce que la Banque mondiale avait annoncé qu'il y avait un potentiel de croissance de 6,7% si certaines conditions étaient réunies, que les partis politiques vont nécessairement prendre ce taux comme une référence et se positionner en disant on peut peut-être avancer un petit peu plus ou un petit mieux que la Banque mondiale, ça nous donnera, disons, une meilleure audience de l'opinion. Non, parce qu'un chiffrage d'un taux de croissance, il faut savoir de quoi j'en parle. Il ne s'agit pas d'annoncer un chiffre, il s'agit de dire comment on va y parvenir, quel taux de financement, quel taux, et même le chiffre de la Banque mondiale. C'est à mon avis, peut-être que je me trompe. Quand il a annoncé le 6,7%, je n'ai pas vu, je le sais très bien, sur la stratégie qui était proposée, qui était la stratégie de financement. Si on retient le critère de financement comme étant déterminant de l'objectif ou de la valeur objectif par la recherche. Il a été accompagné beaucoup plus d'un ensemble de mesures qualitatives qui étaient supposées pouvoir créer les conditions favorables à un taux de croissance de telle nature. Et en même temps, le 6,7% était une simple opération, j'allais dire mathématique, d'une règle de 3. Si nous avons observé dans les années précédentes tel taux de croissance avec tel taux d'investissement qui a créé tant d'emplois, si nous voulons maintenir dans l'horizon de 10 ans le marché du travail stable, je dis bien le marché du travail stable, sans résoudre le stock, il faudrait tel taux d'investissement qui va donner enfin tel taux de croissance. Tu es d'accord avec moi, c'est vrai. Donc par conséquent, quel est l'intérêt, à la limite, enfin, de se focaliser sur le chiffrage du taux de croissance? L'essentiel, c'est de dire créons les conditions véritables pour renforcer enfin la croissance et ne nous interrompons pas parce que la croissance est une résultante beaucoup plus qu'une variable que l'on décrète, que l'on annonce, à mon avis. Et cette démarche, je pourrais aussi la reproduire pour le déficit, d'une certaine manière. C'est vrai qu'on doit annoncer un déficit à ne pas en tout cas dépasser parce que tenons compte d'une certaine mécanique économique que tout le monde connaît,
qui aura des répercussions sur la formation du taux d'intérêt, qui aura des répercussions sur la balance des paiements. Tout ça, c'est simple. Personne n'ignore, enfin, j'allais dire, c'est pas élémentaire. Nous sommes d'accord là-dessus. Par contre, ce qui est très important, c'est de s'interroger. Dans les lois de finances qui ont été votées depuis quelques années, et on a annoncé un taux de déficit donné à ne pas dépasser et qu'on n'a pas pu respecter, ou qu'à la limite on a respecté en utilisant un certain nombre de techniques qui sont des agrégés de paiement, qui sont, etc. Je pense moi que l'approche de limite ce n'est pas du 3 ou 4%, pas du tout de déficit. C'est important, je ne dis pas que ce n'est pas important. Je dis ce qui est plus important, c'est l'analyse des besoins de financement de l'économie. Comment va-t-on couvrir effectivement quel déficit, par quel taux d'endettement, interne ou externe, et quel seuil à ne pas dépasser. C'est cela où l'on se focalise plus sur une seule variable. On se focalise justement sur l'ensemble de la dynamique. C'est-à-dire qu'il va être la répercussion de tel taux à la limite sur le taux d'endettement national, sur la formation du taux d'intérêt, etc. Et prendre en face cet indicateur, cet ensemble d'indicateurs comme étant des objectifs à ne pas dépasser, de nos compte d'une certaine situation, et de nos compte d'une vision de moyen terme dans sa vision dynamique. Tout à l'heure, Allah disait quelque chose de fondamental à mon avis. Cette dichotomie totale entre la politique économique, qui correspondait en fait à ce que tu disais tout à l'heure, totale dichotomie entre la politique économique et le résultat de la croissance. C'est ça l'enjeu fondamental en fait. Comment faire en sorte de régulariser la croissance à long terme? Comment faire en sorte que la politique économique, dans ses différents instruments budgétaires, monétaires et autres, puisse être de façon cohérente établir une véritable relative maîtrise sur l'économie? À la limite, la question du degré d'intervention de l'État, est-ce qu'on va pouvoir financer tel projet ou tel autre, devient même secondaire par rapport à cet élément essentiel. Parce que si on réussit cette maîtrise, si on réussit cette cohérence, l'environnement est propice pour véritablement libérer les énergies et aller vers des formes de concertation avec les différents acteurs. Donc, mon idée, c'était tout simplement de faire très attention à la question du chiffrage et de réfléchir quand même sur des orientations fondamentales pour toucher enfin ce qui est à ces défaillances, ce dysfonctionnement de l'économie et comment pouvoir le redresser dans une vision globale. Merci.